Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Намазны сюннетлерин алдыкъ. Гелейик, охуйукъ. وسننه, намаз жувунмакъны сюннетлери. أي الوضوء, намаз жувунмакъны сюннетлери. عشرة أشياء, 10 затдыр. وفي بعض نسخ المتن عشر خصال. Бир-бир бу затларда бар, нусхаларда 10 зат, 10 хисал деп. Гьали шо да шо бола. عشرة أشياء десенг де, عشر خصال десенг, 10 затдыр. Гьали бу 10 деп айтды чы бизге сюннелер. 10 айтгъандан, ондан англашылмай дагъы ёкъ экенни. Бир-бир алим бар, даже 50-ге ерли санагъан сюннетлени. О саялыгъа янгыз 10 бар, 10-дан бите ала деген зат тюгюл. Шунда оьзю мусанниф, китапны язгъан адам, гелтиргенге гёре бар 10. Биринчисин айта, تسمية, бисмилла салмакъ. Бисмилла айтмакъ намаз жувунагъан заманда деп айта. Тек намаз жувунгъунча алдын бисмилла айтгъынча тюгюл, бисмилла айтгъынча алдын أعوذ بالله من الشيطان الرجيم айтмакъ. О да сюннетдир. Башлап أعوذ بالله من الشيطان الرجيم деп айтып, сонг بسم الله الرحمن الرحيم деп айтмакъ сюннетдир. أوله, ону башында. Ону башында деп айта. То есть, не затны башында? Каффулар бар чы, къолларын жувагъан заманда. Шону башында. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم деп айтмакъ. وأقله, ону лап да азы буса, шо бисмилланы, просто бисмиллагь деп айтмакъ, шо азыдыр. Шо бисмилланы айтмакъ булан сюннетни аслусу шо этген боласан. وأكملها, лап да камил кюю буса о тасмиятны, бисмилланы, بسم الله الرحمن الرحيم деп айтмакъ лап да камил кюю деп айта. Гьали ол аслу сюннет этилген деген маъна дюр, огъар да савап бола. Тек камил кюйде этсенг, огъар кёп савап бола. Аслу сюннетни этсенг, аз савап бола. فإن ترك التسمية أوله, гьали башында къойсанг бисмилланы айтмай, أتى بها في أثنائه, намаз жувунагъан вакъти бар чы, эсинге гелсе, бисмилланы унутдум учун бисмилла деп айтмагъа яда بسم الله الرحمن الرحيم деп айтмагъа гелтиресен. Иш этип къойсанг да, даже гьали унутуп алдынг, иш этип къойсанг да, шо намаз жувунуп битгинче эсинге гелсе яда иш этип къойгъан заманда гелтирсенг, шолай да бола деп айта. فإن فرغ من الوضوء لم يأت بها. Эгер намаз жувунуп битсе, шо бисмилланы гелтирмежек. Къачан болгъунча гелтиресен, бисмилланы унутуп алсанг яда иш этип къойсанг, намаз жувунуп битгинче. Эгер жувунуп битген сонг бисмилланы айтаман деп этсенг, ол огъар гирмей уже. Бисмилланы битгинче, намаз жувунуп битгинче айтма тарыкъ деп айта бисмилланы. Гьали ашайгъан заманда بسم الله الرحمن الرحيم деп айтабыз. Унутуп алсанг, ашайгъан вакъти эсинге гелсе, ону айтмагъа сюннет шо заманда, тюгюлмю? А биз айтдыкъ, намаз жувунуп битген сонг эсинге гелсе, уже айтмайбыз бисмилланы. А ашап битген сонг, уже ашап битсенг де, эсинге гелсе, айтасан бисмилла. Бакъ, шолай англадыгъызмы? Намаз жувунуп битген сонг эсинге гелсе, бисмилланы унутдум деп айтмагъа, шо бисмилланы айтмайсан. Битди, всё. А ашап битген сонг, о ашап битген сонг мен унутуп алдым чы бисмилланы этмеге ашайгъан вакътиде деп, ашап битген сонг эсинге гелсе, сонг бисмилла деп айтсанг, шо айтып боласан шо битгинче де. Ашап битген сонг айтып боласан бисмилла. Англашыламы? Неге? Муна гьашиятында Бажури гелтире. Шайтан ашагъан затын къуссун учун деп айта. Шайтан ашагъан затын къуссун учун шолай этесен деп айта. Ашап битгинче унутуп алса айтмагъа. Шунда шайтанны инжитесен. Шулай. Сонг. Сонг айта: وغسل الكفين, эки де кафуларын жувмакъ. Кафу, муна шу эки де, шундан шунда ери, шу кафулар. Намаз жувунагъан заманда бетин жувгъунча алдын кафуларын жувмагъа сюннет боладыр. إلى الكوعين, багъанчакълары булан бирче. Кугъ деп не затгъа айта? Муна шу запястьялары бар чы, шулар булан бирче жувмагъа сюннет бола деп айта. قبل المضمضة, авзуна сув алгъынча алда. ويغسلهما ثلاثا, оланы, шо кафларын жувар уьч керен, إن تردد في طهرهما, шо кафу, эки де къолун тазалыгъына шеклиги болса. قبل إدخالهما الإناء, оланы экисин де савутгъа гийдиргинче алдын. Педре бар, бир зат бар алдынгда, шондан тавлакъ намаз жувунма сюесен, къолларынг нас деп шеклигинг болса, не этесен? Ичине гийдиргинче алдын башлап къыр якъда жувуп, сонг чомуп алып жувунасан намазгъа деп айта. Нечик савутда? المشتمل على ماء دون القلتين. Алай савутдур оьзю къуршайгъан нечени? 2 къулладан аз сувну. Шо савутда гийдиргинче алдын къыр якъда жувуп къолларынг, сонг гийдирип чомуп жувасан деп айта. فإن لم يغسلهما كره له غمسهما في الإناء. Эгер шоланы жувмаса, шо шеклик гелеген таза деп къолларынга, шо савутгъа къолларын чоммагъа карагьат боладыр. وإن تيقن طهرهما لم يكره له غمسهما. Амма эгер ону, эгер, ола, мени къолларым 100%, мени къолларым таза деп токъташамысан, о заман карагьат тюгюл савутгъа къолларынг чоммагъа. Шекленемисен. А эгер сен мекенли билемисен, ола, мени къолларым нажас деп, о, тем более о нажас къолланы савутгъа 2 къулладан аз сокъмагъа, гийдирмеге ярамай, гьарам. Гьали бу ерде не къолланы айта? Гьали бу ерде эки оьз башындагъы сюннет бар. Бир сюннет, мисал учун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар: «إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا فإنه لا يدري أين باتت يده», – деп айта. أين باتت يده. Гьали къара. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Сизин биригиз айыкъгъан заман юхудан деп айта, шо савутгъа къолларыгъызны чоммасын деп айта. Савутгъа ари якъдан, къыр якъдан къолларын жувмай туруп, савутгъа чоммасын деп айта. Неге тюгюл эсе, гече къолу къайда къалгъанын билмей адам деп айта. Къайда да адамны къолу затда оюп бола. Гьали бу ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сёзден алына, не сёздюр о? Гече оьзюню къолу къайда къалгъанын билмей чи. Шундан аслу не затдыр? Шо эки де къолланы тазалыгъына шеклик бар саялыгъа. Оьзю юхудан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадисде, юхудан айыкъгъан заманда шондан алынмай жувма тарыгъы. Алына шеклик болгъан заманда къолларынг таза тюгюлмю, дурму деп, шо заман жувмагъа сюннет. Шу зат алына шундан деп айта. О саялыгъа гьали эки аслу оьз башына сюннет бар. Не сюннетдир? Къолларынг тазамы экен деп шекленсенг, къолларынг тазамы экен деп шекленсенг, сен къолларынг гийдиргинче алдын, например, къолларынгны чаясан, ичине гийдирмей. Бу бир сюннет. Бирдагъы сюннет, ол намазда уже жувунагъан сюннетдир. Обычный намаз жувунагъанда не этебиз? Къолларыбызны жувабыз чы. Мен этдим намаз жувунмакъны сюннетлерин тюзетмеге деп. Муна бу уже намазгъа гиргендеги сюннет. Англашыламы? А ол бириси сюннет буса, къолларын жувагъан не сюннетдир о? Савутгъа гийдиремисен къолларынгны. Шо нас этмейим деп, мисал учун, шеклигинг бар буса, не этесен? Айрыча къолларынгны жувасан. Сонг савутгъа гирген сонг бирдагъы жувасан, бу уже башгъа сюннет. Англашыламы башгъалыгъы? Точно? Гьа. Муна шу эки башгъа сюннет. Сонг айта. والمضمضة. Дагъы да сюннет не затдыр? Авзуна сув алмакъ. Нечик алабыз? Гьали муну айтажакъ. بعد غسل الكفين. Къачан авзубузгъа алмагъа сюннет бола намаз жувунагъан заманда? Кафланы жувуп битип, сонг авзуна сув аласан. ويحصل أصل السنة فيها بإدخال الماء في الفم. Гьали шо сюннетни аслусу боладыр деп айта, шо сувну авзуна гийдирип къоймакъ булан янгыз. سواء أداره فيه ومجه أم لا. Сюе буса, шо авзунда шону булай этдирип алып, сувну ичинде айландырсын, сонг тюкюрсюн, яда айландырмай, тюкюрмей, ютуп къойсун. Суннаны аслу санала. فإن أراد أكمل. Эгер камил кюйде этме сюе буса, مجه, не эте, ону ичинде айландырып, сонг айландыргъан затны тюкюрюп чыгъара. Гьали нечик болду? Аласан, мисал учун, сувну. Алгъан заманда алдынг сувну. Бизге не айтды? Алып сувну ичине гийдирип къойсанг да, ютуп къойсанг да, суннети, аслу суннети санала. А эгер камил кюйде этме сюе бусанг, нечик этесен? Алып сувну авзунга, ичине аталадынг, о якъгъа, бу якъгъа, сонг аталагъан затынгны ютмай тюкюрюп чыгъардынг. Шо камил кюй. Англашыла? والاستنشاق. Дагъы да не зат суннетдир? Истиншакъ этмек. Истиншакъ — танавуна сув алмакъ. بعد المضمضة, бу къачан бола? Авзуна сув алгъан сонг, уьчюнчюлюгюн этесен, да, танавуна сув аласан. ويحصل أصل السنة, суннаны аслу гьасил бола, فيه, шонда, بإدخال الماء في الأنف. Бир этдирип гийдирип къойсанг да, шо суннаны аслусун этген боласан деп айта. سواء جذبه بنفسه. Сюе буса, ону булай этдирип оьзю тартсын деп, яда إلى خياشيمه, خياشيمه деп айта шу ичине деп тартсын. ونثره, и ону булай этдирип бурнун сибирсин деп тартдынг чы. Сонг деп сибиресин, أم لا, яда шолай этмесин. То есть, нечик, олай этмесин нечик бола? Просто алдынгмы ичине, булай этдирип сибирмей къоя къоясан. Битди. Олай этсин. فإن أراد أكمل, эгер камил кюйню сюе буса, نثره, ону деп сибирсин деп айта. Гьасил не болду мунда да? Нечик айта? Эгер аслу суннет болгъанны сюе бусанг, просто ичине алып къойсанг сувну, дагъы действие этмей. Шо аслу суннет санала. Камил кюйде сюе бусанг, нечик этесен? Аласан, тартып йибересен, лап да камил кюй. Аслу суннетде камил кюйде не башгъалыгъы бар? Аслу суннетге оьзю савап бола, но камил кюйде этген йимик савап болмай. Англадынг? Гьа. والجمع بين المضمضة والاستنشاق بثلاث غرف. Ва жыймакъ деп айта мазмазатны да, авзуна сув алмакъны да, ва истиншакъ, танавуна сув алмакъны да, بثلاث غرف, уьч увуч булан. Уьч увуч булан жыймакъ деп айта. يتمضمض من كل منها. Гьарисинден ону не этер? Авзуна сув алар, ثم يستنشق, сонг танавуна сув алар деп айта. الأفضل, лап да сыйлысы, من الفصل بينهما, арасын айырмакъ деп айта. Тюгюл. Тюгюл. الأفضل من الفصل بينهما. Жыймакъ деп айта. Затына, авзуна сув алмакъны, танавуна сув алмакъны да артыкъдыр, яхшыдыр. Авзуна сув алмакъны да, танавуна сув алмакъны айрыча этгинче деп айта. Гьали гёрсетежекмен нечик этеген. Нечикдир о? Къара. Уьч тюрлю кюй бар. Эки бёлюне, жам да бар, фасил де бар. Жам бирче жыясан, фасил экиге бёлюне. Жам нечик бола? Алдынгмы сувну? Лап да яхшы кюйюн гёрсетемен, сыйлы кюйюн. Сувну алдынг, алгъан заман къара. Ичдинг. Сонг бир болду. Бир увуч болду. Бирдагъы алдынг, къара, муну этдинг, авзунгну затдынг, чайдынг, и муну затны тып тюкюрюп ташладынг, бир болду. Бирдагъы алдынг, алдынг, тартдынг, тып ичини затдасанг, айландырасан, и тартасан, сонг этесен, тып ону йибересен, и муну да йибересен. Англашыла? Эки болду. Сонг алдынг, бир этдинг, тып, тып алып, не этесен? Муну да къайтарып чаясан, йибересен муну. Шу лап да бирче, къара, авзуна сув алмакъны да, танавуна сув алмакъны да бирче жыясан, бир увуч булан. Огъар да, бугъар да, огъар да, бугъар да уьч керен шулай этесен. Шу лап да яхшы кюй. Англашыла? Сонг айырмакъ кюй де бар. Но мен айтгъан кюй де яхшы. Олар нечик бола? Гьали айтды чы мунда, айырмакъдан эсе жыймакъ яхшы. Айырмакъ нечик боларды, эгер эте болгъан бусакъ? Мисал учун, шулай боларды. Эки тюрлю этип къоюп боласан. Алдынгмы сувну? Къара, алдынгмы сувну? Чайдынг, мисал учун, ташладынг. Бирдагъы алдынг, авзунгну чайдынг, ташладынг. Бирдагъы алдынг, авзунгну чайдынг, ташладынг. Къара, танавунг этмейсен. Битдингми авзунгну? Сонг алдынг, танавунг этдинг, сибирдинг. Танавунг этдинг. Къара, гьар уьч нече бола? Алты болуп токътай, тюгюлмю? Отдельно, отдельно, отдельно уьч керен, отдельно, отдельно уьч керен. Англашыла? Сонг къайсы сюннетлер геле? ومسح جميع الرأس. Савлай башын не этмек? Масгь этмек. وفي بعض نسخ المتن, шу матнуну бир-бир нусхаларында бардыр деп айта, шулай гелген. واستقبال الرأس بالمسح, савлай башын къуршамакъ масгьу булан деп айта. Масгьу билесиз чи, масгьу жувмакъ тюгюл, масгьу къолун бавукъ этип ишимакъ саныны. أما مسح بعض الرأس, амма башыны бир гесегин масгьу этмек буса, فواجب, борчдур деп айта. Биз айтдыкъ, башыны бир гесегине масгьу этмек борч деп айтдыкъ. Амма савлай башына масгьу этмек буса, о сюннетдир. كما سبق, алда гетген йимик деп айта. ولو لم يرد نزع ما على رأسه من عمامة ونحوها كمل بالمسح عليها. Эгер деп айта, башыны затын чечме сюймесе, чалма болсун, пес болсун, шогъар ушагъан затлар, шо чалманы уьстюне масгьу этип, камил этип къояр деп айта. Нечик бола ол? Гьали мунда англама тарыкъ тюгюл. Мисал учун, пес гийгенсен, башыны затын чечмей, бир зат этип къойма ярай, тюбюнге тиймей. Олай тюгюл. Бу ерде айтма сюеген зат булай, къара. Мисал учун, чалманг бар яда песинг бар. Башлап борчну этме тарыкъ. Борч бар чы, борчну заты да башыны дазувуну, тюгюню бир гесегине тийме тарыкъ. Башлап шо этдирип борчун этдинг, бир тим тие алса да бола. Борчунгну этдинг, масгьу борчну этдинг, ичине, тюгюне тийдирдинг башлап. Дюр чю. Эки керен, уьч керен этмек масгьу сюннет. Сонг не этесен? Шуну чечме сюймейсен. Алып, бавукъ этип къолларынгны, не этесен? Уьстюнден табалап, песинг болсун, чалманг болсун, ишип къоясан. Бир, эки. Шолай этип къойма ярай деп айта. Англадынг? Муну этесен дополнительно къачан? Башлап борчунгну битип, сонг уьстюне камил этип къоймагъа ярай. Гьали къатынгишилер де, мисал учун, шолай этемисе, олар бир хижаб зат гийсе гьали, башлап шо борчун этип, бармагъын ичине гийдирип, ичине гийдирип, шо зат, башыны дазувуна тиймеген ер тюгюне тийдирип, сонг о гийген хижабны уьстюне этип къойса бола. ومسح جميع الأذنين ظاهرهما وباطنهما بماء جديد. Сонг деп айта, эки де къулагъыны савлай масгьу этежек, оьзлени загьирине де, ичине де, уьстюне де. بماء جديد, янгы сув булан. Къулакъны ичи де, уьстю де нечик бола? Ичи муна, уьстю муна гьана. Шогъар да савлай масгьу этежек деп айта, янгы сув булан. أي غير بلل الرأس, башындагъы бавукъ сув болгъан къол тюгюл, янгы сув алып, оланы этежек деп айта. Гьали мунда этеген кюйню айта. Нечик этме тарыкъ ону? والسنة في كيفية مسحهما, оланы эки де къулагъын масгьу этеген кюю деп айта. Шуну этеген кюю деп айта. Шу мусаббигьат бармакъ бар чы, тасбигь салагъан бармакъ деп айта булар. Шуну башлап шулай гийдиресен, къара. Шулай гийдиресен, сюннет кюйюн айта. Гийдиресен, гийдирген заманда шугъар айта симахайгьи. Слуховой, не деп айта? Канал деп айтамы шугъар орусча. ويديرهما, шу бармагъынгны эки де айландырасан, على المقاطف, складкалары бар чы, муна къара. Шу ерлер. Шу этдирип, шу ерлер. Шу этдирип айландырасан. Муна шу ерлер. Экисин шу этдирип айландырасан. ويمر إبهاميه. Шу бармакъларынг бар чы, Шу этдирип, айландырып, шуланы муна шу ери уьстюне шу этдирип ишийсен. Англадынг? Шу кепде этесен деп айта. ثم يلصق. Сонг не этесен? Гьали бу къолларынг бавукъ бола чы сени. Шу этдирип къоясан. Шу этдирип къоясан, битди. Англашыламы? Англадынг? Олар да бавукъ болгъан кюйде بالأذنين, къулакъларына деп айта. استظهارا, то есть, муна гьашиятын яза, طلبا لظهور التعميم деп яза. Шо савлай къулагъынг сув болуп гёрюнеген кюйде болма тарыкъ деп айта. Шолай этип къарагъан заманда шолай. Мунда айтды, башына, гьали масгьу этген сонг, къолларынг бавукъ бола чы сени. Къолларынг масгьу этдинг, сонг къулакъларынг геле гезиклетип. Шо башына этген сув бавукъ болгъан затдан этмейсен деп айта. Янгы сув алып этесен деп айта. Англадынг? وتخليل لحية الكثة بثلثة. Къалын сакъалынг бар буса, не этесен? Тахлил этесен. بالثلثة деп айта, кассат дегенде уьч точкасы бар деген затны айта. من الرجل, ким эте олай? Эргиши эте. Къалын сакъалы бар буса. أما لحية الرجل الخفيفة ولحية المرأة والخنثى. Енгил, аз тюгю бар, сакъалы бар эргишини айтсакъ, яда буса къатынгиши болсун, яда хунса болсун, فيجب تخليلهما, шолагъа экисине де тахлил этмеге борч бола деп айта. То есть аз тюгю бар эргиши сакъалы и къатынгиши ва хунса да оьзлени сакъалы бар. Шолагъа тахлил этмеге борч бола деп айта. وكيفيته أن يدخل الرجل أصابعه من أسفل اللحية. Гьали нечик этме тарыкъ о тахлилни? Шу къалын сакъал бар буса, шу этдирип, бармакъны тюбюн шу этдирип, шу этдирип этесен тахлил. Шу этдирип, къалын сакъал бар адам. وتخليل أصابع اليدين والرجلين. Дагъы да тахлил этмек, тахлил деп айта, гьали муна гёрсетемен. Эки де къолун да, эки де аягъын тахлил этмек. إن وصل الماء إليها من غير تخليل. Эгер шо къоллагъа, аякълагъа сув етише буса тахлилсиз. فإن لم يصل, эгер етишмей буса, إلا به, шо тахлил булан тюгюл эсе, كالأصابع الملتفة. Гьали булай, гьали бармакълар бола чы, биревники. Булай, булай тюгюл бизинки йимик. Булай бир-бирине тийип, бир ябуша ала бар чы. Гьали сув тёксенг, арасына гирмей огъар. Булай сен ачып зат этмесенг, шолай эргишиге тахлил этмеге борч бола уже. Гьали биз къайсы тахлилни айтабыз? Например, тахлил бола къоллагъа муна шу этдирип, сувну зат этмек, тюгюлмю? Сувну бармакъ аралыгъына гийдирмек, тахлил этип. Бу къачан сюннетдир? Эгер биле бусанг мекенли бармакъ араларынга сув гирегенни. Амма шо биз айтгъан гиши, мисал учун, булай этмесенг сен оьзюнг, бармакъларынг арагъа сув гирмей буса, шо заман шо адамгъа не то что сюннет, шо адамгъа борч бола уже тахлил этмеге. Бармакъларынга сув гирмей буса. А гире буса, сюннет. وإن لم يتأت تخليلها لالتحامها حرم فتقها للتخليل. Эгер деп айта, эгер деп айта, шону тахлил этме болмай буса бармакъларын. Мисал учун. Не саялыгъа? Булай оьсюп къалгъан гьали. Булай бола чы, мисал учун, бармакъ, я зат да чы, ачыла. Биревники булай эт оьсюп, этленип къалгъан. О бармакъда, бу бармакъда бирче эт йимик оьсюп къалгъан. Ма мен чи гирмеген деп, ону булай этдирип ярып, тахлил этемен деп этме ярамай. Англашыламы? Неге тюгюл адамгъа зарал бола. Гьали шу оьсгенми эт кюйде, этленип оьсюп къалгъан, бирче бир, мисал учун, муна шулай болуп оьсюп къалгъан. Ачып болмайса, этленип къалгъан. Я бу сув арасына сув гирмей чи деп, булай этдирип ярып къолунг булан этмейсе олай деп айта. حرم فتقها للتخليل. То есть, шону гьарам бола шону ярмагъа, тахлил этемен деп. وكيفية تخليل اليدين, эки де къолун тахлил этеген кюю деп айта, بالتشبيك. Ташбик муна шулай, шулай этесен. Шулай этдирип яда булай. Шулай этесен. والرجلين, эки де аягъын тахлил этмек. Эки де аягъын тахлил нечик бола? بأن يبدأ بخنصر يده اليسرى من أسفل الرجل مبتدئا بخنصر الرجل اليمنى خاتما بخنصر اليسرى. Гьали мунда айта, аякъларын эки де тахлил этеген кюй деп айта. Аягъынгны онг ягъы бар чы. Онг ягъындан башлайсан, шу жынача бармагъындан сув тёгеген заман, мисал учун, тахлил эте туруп, шулай этдирип гийдирип этесен, сонг битеген заманда тахлил эте туруп, муна шундан битесен. Шундан башлайсан тахлил этмеге. Битеген заманда аягъынгны жувуп, шусундан битесен. Англадынг? Муну мундан башлайсан, булай этдирип, муну буса мундан булай этдирип битдиресен. Мундан битдиресен. وتقديم اليمنى من يديه ورجليه على اليسرى منهما деп айта. Онг ягъын алдын этмек сюннетдир. Къоллары болсун, аякълары болсун, сол ягъындан эсе. Гьали биз билебиз, эки сан бар. Бу да бар, бу да бар, аякълары да бар. Мисал учун, мен башлап муну жувуп, сонг муну жувсам, намазым саналамы, намаз жувунмакълыгъым? Санала. Тек сюннети башлап онг якъны этмек, сонг сол якъны этмек. Аякълар да онг якъны этмек, сонг сол якъны этмеги сюннет болады деп айта. Сонг айта: أما العضوان اللذان يسهل غسلهما معا كالخدين فلا يقدم اليمنى منهما بل يطهران دفعة واحدة. Гьали эки сан бар чы, оьзюню жувмагъа енгил болагъан, рагьат болагъан. Оланы онг якъ деп, сол якъ деп бёлмейсен деп айта. Алдынлыкъ этмейсен. Оланы бир жувув булан жувасан. Мисал учун, нечик бола ол? Къара, эки де аякъ. Муну булай этдирип, муну булай этдирип жувмайсан. Алдын сувну бир урувундан жувуп аласан чы. Ол затны бир урувундан жувасан. وذكر المصنف سنية تثليث العضو المغسول والممسوح في قوله: والطهارة ثلاثا ثلاثا. Мусанниф деп айта эсгерди, оьзю шо жувулагъан санны яда масгь этеген санны уьч керен жувмагъа сюннет болагъан кюйню эсгерди. Гьали сюннетлигин оьзюню сёзюнде: والطهارة ثلاثا ثلاثا. Гьасили, тагьарат этмек нече керен бола? Уьчер, уьчер керен. Гьар санын, масгь этеген сан болсун яда жувулагъан сан болсун, гьарисин уьчер керен жувмагъа сюннет бола деп айта. وفي بعض النسخ да бар: والتكرار للمغسول والممسوح деп язылгъан. Бир-бир ерлерде бар, нечик айтгъан, уьч керен такрарламакъ, жувагъан санны да, и масгь этеген санны да шулай гелген деп айта. والموالاة, дагъы да сюннет иелтип этмек. Иелтип не затдыр? Тюгюл, сразу намаз жувунуп битесен, иелтип. Къоймай. Мисал учун, гьали сен санынгны бир гесегин жувдунг. Мисал учун, бетингни жувдунг, къолларынгны жувдунг. Сонг барып ондан къыргъа айланып гелип, сонг къалгъанын жувасан. Боламы намаз жувунмакълыгъынг? Бир сагьат гетди. О, къалгъан санымны жувмадым чы деп, гелип къалгъанын продолжать этип жувуп, шо намаз жувунмагъын санамы? Санала. А так шолай этмей, гьали намаз жувунма башладынг чы, шо башлавунга сразу битдирмек жувунуп. Шолай иелтип этмек сюннет. ويعبر عنها بالتتابع. Мувалатны орнундан дагъы да айта, бир ери нечик, дагъы да къоллана татабугъ деп де. Татабугъ не затдыр? Арт-артындан жувмакъ. Шулай. وهي ألا يحصل بين العضوين تفريق كثير. О да не затдыр? Эки де санны арасында кёп болмай къоймакъ. Болмай къоймакъ. بل يطهر العضو بعد العضو. Бир санны жувуп битген сонг, бириси санны сразу жувмакъ. بحيث لا يجف المغسول قبله. Оьзю шо жувгъан санынг бар чы, бириси санны жувгъан кюйде, къурумайгъан кюйде болма тарыкъ деп айта. Гьали муну жувдунг чу, дагъы узакъ токътадынг, бу санынг да къуруп битди. Шу санынг къуруп битгинче сен жувгъан, бириси санынгны жувгъунча къурумайгъан кюйде жувма тарыкъсан, эки де, по очереди. بحيث, олай кепдеги кюйде, لا يجف المغسول قبله مع الاعتدال الهواء. Гьали бу ерде не зат учитываться эте, не зат тергев этилине? Гьавасына къарайсан, например, температурагъа, замангъа, къышмы, язмы, шо учитывать этип, шолай тергев этилине деп айта. وإذا ثلث فالاعتبار بآخر غسلة. Эгер уьч керен жувагъан бусакъ санны, гьали шо бир сан къуругъунча бириси санны жувма тарыкъ деген зат бар чы. Къайсындан тергев этилине? Бир керен жувуп, бириси керен санны жувгъан заманда, гьали о аралыкъ гете, ол бириси санны жувгъунча нече заман гетме тарыкъ? Шо тергев этилинеген зат уьч керен жувгъан сонг, шо уьчюнчю керен жувгъан сонгдагъы затдан уже тергев этилине. وإنما تندب الموالاة في غير وضوء صاحب الضرورة. Гьали элтип этмек, арт-артындан жувмакъ санын кимге сюннетдир о? Зарураты ёкъ адамгъа. Зарураты бар адамгъа буса деп айта. أما هو فالموالاة واجبة في حقه. Огъар бакъгъан якъда борчдур деп айта. Кимде о зарурат бар? Мисал учун, гиши бар, оьзю сув яравун сакълап болмай. Яда къатынгиши бар, авругъан. Шоланки истигьазаты геле. Олар къуру, мисал учун, сув яраву агъылып тура. Шо адамгъа сразу намаз жувунуп битме тарыкъ. Огъар элтмек борч. Гьали бизге, мисал учун, борч тюгюл, шолай сув яраву сакълап болмайгъан адамгъа, агъылып турагъан, шогъар сразу намаз жувунуп битип, сразу намаз къылмакъ. Огъар элтмек борч. Бизге сюннет масала. وبقي للوضوء سنن أخرى. Гьали مذكورة في المطولات. Гьали дагъы да башгъа сюннетлер бар деп айта. Гьали бу эсгерди чи мунда. Бир-бир 10 сюннетни эсгерди, тюгюлмю? Дагъы да сюннетлер бар, башгъа сюннетлер бар деп айта. Уллу китапларда эсгере. Муна гьашиятын эсгере. Гьали бирлери: أن يبدأ بأصابع يديه ورجليه إن غسل بنفسه، فإن صب عليه غيره بدأ بأعلاهما على المعتمد. Гьали эгер башламакъ деп айта, жувагъан заманда бармакълары бар чы, сувну тёгесенг, шу бармакъланы таба жувуп башламакъ. Уьстюнден тюгюл, шу бармакъланы жувуп, шу бармакъланы табалакъ башлап жувмакъсан. Сонг, эгер башгъа адам тёге буса, къувамда, мисал учун, сен болмайсан, уллу адам болгъан, мен кёмек этейим деп, сув тёгесен огъар. Тёгеген заманда башгъа адам, уже бу ерине таба жувма тарыкъсан. Леттир жувмагъа гёрсете, муътамадгъа гёре. Англадынг? Оьзюнг жува болсанг бармакълардан, башгъа адам тёге болса, уьстюнден табалакъ шолай. Сонг деп айта, дагъы да сюннетлерден, намаз жувунуп битген заманда узрунг ёкъ буса, полотенце булан, башгъа зат булан санын не этмей къоймакъ, къурутмай, шу сибирмей къоймакъ. Гьали бар чы бирев, намаз жувунуп битди, полотенце сибирип, бары да затны тайдырып къоя. Шолай этмей къоймакъ сюннет. Неге? Шо ибадатны, намаз жувунмагъан ибадатны асарын тайдыргъан болуп токътайсыз деп айта. Эгер узру болса, салкъын вакъти, къырдасан, булай да мороз, уьйге гирип де болмайсан, яда уьйде сувукъ болса, башгъа тюгюл. Узурсан, бек сувукъ, яда санынгны сибирмесенг, гьали булай бавукъ зат санга, намаз жувунгъан. Бир нажас ябушма, бир ябушма къарап тура, тюгюлмю? Яда шолай нажас ябуша алып къоркъасан, сибирип тайдырасан. Шолай бек сувукъ, бек зат болгъан сонг, шо заман зат эте. Узур болса ярай. Амма узур ёкъ туруп, уьйде сибиралар бар. Сонг бирдагъы сюннетлери, гьали намаз жувунмагъа сюннет ерлери бар. Намаз жувунмагъа къайда сюннетдир? Къуран охуйгъан заманда. Гьали булай Къурангъа тиймек намаз охуйда ярамай. А просто булай «Къул гьуваллагьу агьад» деп охуйсан чы оьзюнг гёнгюнгде. Шо охуйгъангъа намаз жувунмагъа сюннет. Даже тынглай болсанг да, намаз жувунмагъа сюннет. Пайхаммарны гьадисине тынглай бусанг да сюннет. Яда охуй болсанг да сюннет. Пайхаммарны гьадисин биревге айта бусанг да сюннет. Бу тафсир китапланы, фикъгьу китапланы, башгъа китапланы гётере болсанг да, намаз жувунуп гётермеге сюннет. Илму, шариат илму охуй болсанг да, намаз жувунмагъа сюннет. Намаз чакъыра болсанг да, Сюннет. والجلوس في المسجد, межитде олтурамусанг да сюннет олтурмагъа. Межитге гире болсанг да намаз жувунуп гирмеге сюннет. Арафа тавда токътай болсанг да намаз жувунуп токътамагъа сюннет. Гези янына да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа зияратгъа барагъан заманда да намаз жувунуп зияратгъа бармакъ сюннет. Оьлген адамны гётерсенг, намаз жувунмагъа сюннет бола. Оьлген адамгъа тийсенг, намаз жувунмагъа сюннет бола. Гьижама деп айта чы. Гьижама этсенг, бу, сонг адам къусса, тюени этин ашаса, шулар бары да сюннетдир деп айта. Сонг намазда гьа-гьа деп кюлединг, мисал учун, тавуш чыгъарып. Шолай этсенг де намаз жувунмагъа сюннет бола. Адам юхлайгъангъа, ятагъан заманда юхлайгъангъа намаз жувунуп ятмагъа сюннет. Юхудан айыкъгъан заманда турдунг эртен, намаз жувунмагъа сюннет. Адам ачувланды, намаз жувунмагъа сюннет. Яман сёзлер айтды, намаз жувунмагъа сюннет. Мыйыкъларын гиччи этди, намаз жувунмагъа сюннет. Башын юлуду, намаз жувунмагъа. Сюннетлер кёп бар. Мунда кёп бар. Гьасили, шу бир-бирлерин эсгердим де. Гьасили, булай гёрсетип къояйым. Гьали бизге шунда сюннетлери не айтды бизге? Гьали башлап нечик деди? Шунда ёкъ, шу бу алсын. Сивакны эсгердим, шуну эсимде ёкъ гьали. Гьа, къара. Башлап по порядку гелейик, борчларына, бар затына. Шулай бир эсгерейим, шулай деп англашыла эсиме геле. Аласан сув, къолларынгны жувасан. Къолларынгны жувгъан заманда мен ният этдим намаз жувунмакъны сюннетлерин тюзетмеге деп этесен. Сюннетлерин тюзетип этемен деп неге этесен? Шо намазда жувунагъан заманда этеген сюннетлер бар чы, шолагъа савап болсун учун. Шолагъа ният этмесенг, савап болмай къала. Англадынг? Бу саялыгъа башында ният этдим намаз жувунмакъны сюннетлерин тюзетмеге. Бу сюннетлеге ният этесен. Бетдеги ният буса о борчгъа, бу буса къолланы жувгъандагъы сюннетлеге ният. Уьч керен жувмакъ сюннет. Англашыламы? Жувуп битдингми? Сивагинг бармы? Тутасан сивагингни де. Уьч керен. Рази эсен. Сонг? Гьа. Гьа? Сонг? Тил. Тилин яда булай. Гьа, тилин этип, сонг булай этесен. Гьа. Англашыла? Сонг къайда гелебиз? Муна бир затлар бар да, эсгермей къойгъан. Бет, гьа, сонг алабыз не затны? Сув алабыз, авзубузну чаябыз. И танавубузну алдыкъ, тутуп, танавубузну алдыкъ, чайдыкъ, йибердик. Уьч керен шулай этдик. Англашыла? Сонг не этебиз? Эртен тургъан заманда, гьали къараса, бу ерде бир затлар бола. Бетингни жувма гиришгинче алдын не этме гёрсете? Шу ердеги шу затланы, шу ердеги затланы тайдырмакъ. Башлап жувуп алып, гёзюнгню авуртдурмайгъан кюйде, аста шу бармагъынгны шу этдирип тайдырмакъ. Любой тура къарайгъыз эртен, эртен тургъан заман не бола шу ерде? Наслар бола, тюгюлмю? Тайдырма тарыкъ. Неге тюгюл тайдырмай, сен бетингни жувуп къойсанг, о сени гёрюнге тиймей чи о сув. Намаз жувунмакълыгъынг да саналмай къала. О саялы тайдырып, шулай этдирип этме. Къалын сакъалы бар адам буса, бетине гиришгинче алдын, шулай этдирип, сакъалын да, шулай бир сувну бираз бавлап этмек. Сонг не этебиз? Борчгъа гиришебиз, алабыз сувну, мен этдим намаз жувунмакъны фарзларын тюзетме деп этесен. Жувгъан заманда бетингни уьстден табалакъ гёрсете жувмагъа. Шулай этдирип, этеген заманда. Сонг бетинг жувгъан заманда булай этдирме, булай этдирип гётересен. Неге? Сув агъылма тарыкъ. Сув агъылып, муна шулай этдирип, муна шулай этдирип этебиз. Англашыла? Яхшы. Сонг да битдик, бетибизни жувуп, сонг не этебиз? Къол. Къолну жувабыз. Къолну жувгъан заман нечик этедик? Булай этдирип алып, тёгюп, сувну юрютесен, шулай этдирип, гьа, юрютюп, сонг бармагъынгны тийип, шулай этдиресен. Шу бир бола, тюгюлмю? Энни къара, шундан агъылгъан сувгъа не айта эдик биз? Мустагъмал сув, къоллангъан сув. Сонг бирдагъы жувдунг шулай, сонг уьч керен жувдунг. Эки керен жувгъан заманда, бирдагъы уьч керен жувгъан заманда агъылгъан сувгъа не деп айтабыз? Ол мустагъмал тюгюл уже. Мустагъмал бола къайсысында? Борчу бар чы. Борч бола. Бу уже мустагъмал тюгюл. Гьали шо биринчи жувгъан борчу бар чы. Бетинге болсун, аякъларынг болсун, любой санынгда. Биринчи жувгъан борч, шо бола мустагъмал. Ону уьстюне уже жувгъан сюннетлер буса, ол мустагъмал болмай. Англашыламы? О саялы шо биринчи борчну жувгъан заманда, шо борчдагъы жувгъан саниндеги сув кажинге тюшсе, не болады? Гьа. Сув мустагьмал бола, тюгюлмю? А эгер о сюннетден агъылып тюшсе кажинден сув, о уже мустагьмал болмай. Мустагьмал сув болайсын, борчгъа онглагъан сув. Сонг тырнакъ аралары таза болма тарыкъ. Тырнакъ аралары нас бар буса, не этмейген, сувну гирме къоймайгъан, намаз жувмагъан саналамы? Саналмай. Тазалама тарыкъ бармакъларынгны. Сувну етишдирме тарыкъ, етишдирме, шо этип ишип, етишдирме сонг. Шо кепде бириси къолунгну ал, сувну шо этдирип этесен, гьа, етишдирип, шо этдиресен, битди. Уьч керен. Сонг башына масгьу. Бизге айтдыкъ, башына бир гесегин масгьу эте эсенг, борчунг тая деп. Сюннет кюю нечикдир? Шо ерине бармакъларынгны салып, шулай этдирип, савлай башынг къуршайгъан кюйде тутуп, шулай этдирип не этесен, башына башлап, шулай этдирип этесен. Айланагъан тюклеринг бар буса, бирдагъы шулай этдиресен. Англашыла? Шу бири болду. Сонг бирдагъы алдынг янгы сув, этдинг. Бирдагъы алдынг янгы сув, этдинг. Болду. Сонг къайсына гелебиз? Къулакълагъа гелебиз. Янгы сувдан алып деди, къулакъланы ичине бармагъын гийдирип, складкаларыны ичине шулай этдирип, сонг уьстюлери шулай этдиребиз. Бир керен этдинг, уьч керен этмеге. Гьарисин уьч керен этмеге сюннет бола. Сонг дагъы затны унутмадым чы. Сонг аякъларынга гелесен. Аякъларынг баягъы сувну тёгген заманда, жыйнача бармагъындан тёгюп-тёгюп зат этесен. Сонг. И мунда ери жувмагъа да яхшы. Неге тюгюл де къыямат гюн артыкъ жувгъанланыки не болар дей? Ярыкъ болар дей чи. Гьа, нур болар дей. Мисал, биле къояйым, бираз артыкъ этип жувсанг, отдельно къыямат гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уммети не зат булан билинежек? Шу нур булан билинежек намаз жувунгъаны. О саялы къызгъанмай жувуп боласыз. Сонг айтдым чы барысын. Гьали булай кажинни китапларда гёрсете, кажин булан жувуна болсанг, сол якъгъа салып жувунмагъа гёрсете. Сол якъ, аякъларынга етишген заманда сол якъдан алып, онг якъгъа чыгъарып, сол аякъларынгны жувасан. Сонг муну дуасы бар. Гьали намаз жувуп битген сонг дуа охуйсан. Билемиз дуасын? Шо дуасын охумагъа сюннет. Дуасын охуп битген сонг, уьч керен «Инна анзалнаны» охула. Сонг, ону да охуп битген сонг, эки ракаат сюннет намаз къылмагъа да гёрсете. Шолай. Къысгъача шолай да.